Autonomous State apong-ut puthot kevote, KSA pen Hemprek Amei kapado. Rose Kandi Tea Estate along Assistant Manager Komal Singh Teron pen nampi ajo along kedo asa arong kelong. Bokajan rongsopi along pen kangbodet arloso a-oso Dimapur Railway Station along pen kelong. Kardom, KAT News 7 along pen neli Karbi abirta thanbang Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Lo Charli Asong mate KSA pen Phre niphai 24 arni Diphu Farmer Growth Center Auditorium Hall along Autonomous State aputhak bidi sore chepachoi amei pado. Karbi Lo Charli Asong pen kepha amei along Karbi Anglong Autonomous Council a CEM, EM, MP, MLA, MAC, Rat Chari Asong ameiphu, Hamphang Asong, Kanchas Dekom, Jakas along ove kimi asong atum chetongdun renti. Mei along Hemprek mate Autonomous State kehang along kadokave ning isi, kengkam isi kedoji aphan arleng kethe atum jongjung alamthe chepaklang renti. Noble cause, যিটো constitutional right, এইটোত আমাৰ আছে। আৰু perfectly যদি আমি fight কৰিব পাৰোঁ, ডেফিনেটলি আৰ্টিকল 244 এইটো খুব ডাঙৰ ইছ্যু নহয়। মই যিটো মোৰ বিশ্বাস, এইটো কনষ্টিটিউচনেলি অলৰেডি পাৰ্লিমেণ্টত বিল পাছ কৰি থৈছে। Why it is delayed since 1969? এইটো 72 মানতে হৈ যাব লাগিছিলে। Tanon Bokajan MLA atum pine. Karbi Anglong arleng kethe an, neli pudamde BJP akor political party leader kedo-an. Longle business kahak Bokajan border, ha, Nagaland border si claim dam lapu. Hala jaga Karbi atum ke non kopilo problem? Kopilo? Netum kahak Nagaland si merger, hala kedo Karbi atum claim claim. Dak kedo arleng kethe atum si. MLA, MP, ex, present, longle patta kuni dampo. Naga aphan chojorpo. Ha? একজন দুজন মানুহে গোটেই ঠিকাদাৰ লৈছে। Along ma komane ahonggothon atum along komat abangphu kachingkisi halaso akam ka-success ji ma? Ilitum lang chari nangpo lapen chingki chethan nangpo. Dorkar pulote elected MLA atum aphanta ilitum logai nangkokpo. Je umuk akhei pen ba umuk ahonggothon atum pen ke, umuk MLA ba umuk EM, umuk MAC atumsi chingki nangji pulo tangte alanglitum aphansi ilitum pajirpo pusi toi nangkok. Lasi lason jongsi ilitum claim theklo pulo tangte, je neli ning along kamatha do je 2019 aphrangsi ilitum laso ahormu abang pechunun deti. Autonomous State kepalongji aphan isivet amei along eklaivet donangji puta penang an arleng kethe atum ningje. Kachingvai along lamrai kopitong lamrai kedeng kedengde lone birta kerip ahut anke longdundelang. Kaziranga Angjokpani ahavar Rekapahar Sar Teron arong amekar Kamal Singh Teron, Rose Kandi Tea Estate along Assistant Manager ahin pen nampi along kedo asa arong kelong. Kedamtang 2014 aningkan Arkoi achiklo niphai 2 arni Karbi Anglong alongri Inglong ahavar along pen nampi ajo along kedo asa arong kelong. Labangso asa arong ason thakthak kedamtang ningkan 1815 aningkan ahut British adet amonit Robert Bruce pen setame Assam angkangpi along kedo Singpho arong Tinsukia ahavar along penta longlo. Kamal Singh Teron pen kelongpon nampi ajo kedo asa arong Karbi Anglong ahavar along pensi longponlo. Nampi ajo asa arong meter 15 pen meter 20 an arong keding. Labangso asa arong kelongpon Jorhat rongsopi along kedo Toklai Tea Research Institute along nampi ajo along kedo asa amu arong apu lapen arvo heihui paledamsi nampi ajo along kelong asa arong angthek kelongji aphan scientist atum pen kelang pangtheklo. Aphi thu scientist atum pen kelang pangtheksi nampi ajo along kedo asa aronglo pusi pachinilo. Bokajan Police Station angkang Bormanthi Bey arong pen inut ningkan 7 arlososo kangbodet pen oso kelongthu. Phre niphai 21 arni, arni kangsam apor malom Bokajan rongsopi Bormanthi along pen kangbodet Rajita Barman Rani, arta ningkan 7 a-osopi aphan Nagaland Dimapur Railway Station along pen longpon-etlo pusi birta long. Lapen keponvek abangphu aphan ta police atum pen nep ingnang pontanglo. Diphu Circuit House Conference Hall along Phre niphai 23 arni NRC aputhak isi mei kapado. Karbi Anglong a Deputy Commissioner Adil Khan chephemphu pon amei along Phre niphai 31 arni aphrang NRC akam keklem kepatangji aputhak chingvai chingsai pon. Alangli non kevangji Phre niphai 31 arni NRC kerip alo paklang ponpo puta mei kangpu amei along saiphumar chokomar aphan than pachini. NRC along pachetongdun pen linkage verification result recording system aputhak Diphu Govt College athanbang Atul Kalita si seki pipon. West Karbi Anglong Deputy Commissioner DK Barua ta mei along nangchetongdun. KAT News 7 abirta abang ke lapu-an si kangton pon-iklo, lang-ibom ta KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.